Labangso amei mesen me pen pachun ponji aphansi alangliphan chengpon. Adunthu next, tenglo. Ita bidi ate kedamtang. No. Sir Dolsing Hanse, havar amei chunbang, alangli tame dak nangchetongdun do, lasi alangliphan tame, oho pen kachoi aphan choningrilo. Arni lapulo, pini abangke ingdeng hini Hidipi arni lo. Lasi pini todap Hatbai pen lo kecheng. Lasi la Hatbai abangke monit kachingrum lapulo. Laso pen det abangke 8:30 along pen abangke se sadi se karpi lapulo, laso dak klemdam bom pen 12 baji abangke mei ingni lo. Lasi la mei kengni pen non mei kejutlo. Lasi pini la Vomut Vokan ta lasi karpi pon arnam arni chingduk pon Vomut Vokan ta mesen. Lasonsi kurusar atum pen akirta longlo. Lapen thu la pini chingvai chingsai along tame nelitum penang an aluhi sar aphan, EM sar aphan tame, Surjya Rongphar sar aphan tame phalo, alangli sudet lapen thu lason kaprek kaprek akam do pen pini amei along chetongredetlo. Alangli keso prapjin pen tame EM aphan tame Hidipi kadokave arat pen ta Hidipi pidun nang, lahai ta nelitum chingvai ponlo. Lapen thu pini government pen, council pen representative nelitum along VDC chairman Suraram sir nangchetonglo, pen thu board chairman Food and Civil Supplies, bangso Philip Teron sir tame nelitum along chetonglo. Lasi ahokpet pen pini Hidipi arni katalon nangkok ke monit bangphutin setame la api apo kedo adim, mate api apo ajakat mate arong. Laso adim abahang kethekvek atum ke pirthe athak nahok le do hitame la Hidipi aphan mesen nangji pu chematha nangji, ahokpet ke la Hidipi arni kemang ke lasonlo. Atheke monit atum nanglitum dak Hidipi adet kalilo, along kaprek kaprek, havar kaprek kaprek atum ta he havar chingthur nangji pu hadak kedo well wisher atum ke kaiketa kamatha do. Lason thaksi nelitum setame bang chingthur tang ahavar atum ason an Hidipi ta kosonsi kachingthur thekji ma. Labangso aputhaksi bihek ko nelitum budi sre chipi sroi labangso amei lapulo. Lasi mo la Hidipi anse kachingthur thekji aphan la Hidipi arat kachiklem un-e akam anke sorkar pen ta kacherap chitu dun nangji. Laso aphansi pini unte EM sir ta nangchetongdun asonte lapulo, Surjya Rongphar sir tame ta nangchetongdun detlo. Tame la government pen representative VDC chairman dolo, board chairman dolo. Alanglitum la Hidipi kachingthurji aphan government pen pima facility kelong an setame bangso chingki thandunpo, kevanji aphan bor-ipo pusi nelitum kadokave ning thelo. Lasi pini labangso ahokpet akemang abang Hidipi chingthur nangji lapulo. Lasi pini an bang chetong ni arat la-an chetongtedet mane la akam abang ke lahenlo, non sok rot pine kam chingkhan-o. Lason ahut si puri dun si ramasi an bang chetong nangji la-an chetongtedetlo. Tame aning kehanghe kali. Tame la kam dokok pen ajoksi pini chetong hoilo. Lasi la moneng abang ke ningkan kethom chokpo, moneng abang ke la penang ansose, non kedamtang ansose kepatheji aphan nelitum non pen akemang do. Lasi la arnam ahirjume pen kosai ne la kachinidetlo. Lasi nangtum media atum nelitum along vang pen ning arongpiklo, nangtum aphan chorolo. Lasi la nelitum Hidipi akemang labangso kepachunji aphan nelitum Hidipi asong labangso si kematha ma labangso ansose nangpajir thangpikpo. Nangtum aphan chiningri si nangpingtang. Asarante alang nanglitum pini amei along tame paklang pon asar labang la Hidipi havar along dak kevangcheng abangphu than pachini ba labang ko-an aningkan along nanglitum pachini ateng nangthan unji ma sir? Oh, labang alu lang tik lo mo la 1811, lapen thu Sarso Hemai pu labangso amonit si la amang pensi keheman lapulo. Je laso ajakat abang ke Hidipi pusi ir nangji pu la amang pensi kelong lapulo. Laso amang pen kelong pulote arnam si than tekanglo. Laso Hidipi amen chelong ke lapu ano details do he. Sitame hala ke ketok pen do, sitame la lang do, la ayur ding oi. 1811 lo bo labang. 1811.